CEM marideng pen pak ingkoi karbia kitab kang pupon. Cikena rong along rong isi pen cetan cema menjamek kepada pon. Borjanarat tangka cirung si tawar kaci selampon. Karlitang kari krupya pan kacikimopon. Arni sivet ephoivet karbia kitab pak ingkoi karbiang lo termas council ACEM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen ingkupon. Pai ni pai krip liarni dipu lurulang soalong kedo rang sina sarpo cultural hulalong ada por pai kresi pen kitab kangku amei padapon. Labang so amei jasemet Jambeli Literary Foundation ahin pensi cepat terpipon. Karbiang long termas council art and culture asai kam ahin pen. Kerap pipon si karbi awe miat tok bangatum akitab Jambeli Literary Foundation ahin pen paklangpon. Laso amei long karbiang long termas council ayem surjorong hat sarahin pensi mei caripon. Mei along karbiang long termas council ACEM Dr. Tuliram Rong hang alhisar poman pen cetongdon. Lapen MLA Bidasing Ingleng Padmasri Dhaneswar Ingti Karbijutang Asong Ameipu Chandra Singh Kro Karbilamed Ameipu Barim Ingti Tok Bangsar et Hanse Hirbang Khagen Ingti Jambeli Literary Foundation Abidisar Anparta KLJA Adun Meipi Karon Hanse Piatunta Chetongdon Mealong Karbiang Lo Termas Council ACEM Hin Pensi Pak Ingkoya Kitab Ingpupon Lapen karbia kealong ke arni sivet lapuan ovemi atuma kitab kang puke purkimo lopusi kacetong atumpen lamthe cepak langpon renti. Lapen muning aningkan karbiang long literature festival aphan kuti siap tangka karbiang long termas council hin pen tangka panong ponpo. Lapen karbi awemi atok bang atum kacing room aphan mate Jambeli Literary Foundation atum aphan isi mesin meeting hul kimpon poputa karbiang long termas council ACEM lamthe cepak langpon. Anparta kebang jian ingkan ke pak recap karbia kitab paklang pon chupo puta karbiang lo termas council ACEM lamcak cipipon. Laswajok karbiang lo termas council ACEM aphan Jambeli Literary Foundation chunbang on teron napen meipu welsing hanse atumpen kachuro pajirpon. News Desk Report Malong News. La karbi alam kape canji aphan la hirjir tok bang atum phan la sila tuma phan karbiang lo autonomous council pen suri poke piji punong ni nonge piji pulo la si pini bangke latum pak krisi sohor kangpu karbiang lo autonomous council 2018 ningkan plus sini lipang dak mom abang la sohor nili alang tum ke cengsia hot pak krisi la so kitab kangpu hotan nili alang tum hanta Rabdum lo karbiang autonomous council pen ino dainia kontraktor rum hang kisi lak ho tangkal tigla tapi la soni lipang dak kon lo je yong si tok bang atum kiri bang atum yong si aku lo thuing yong si paklangi do pulong te karbiang autonomous council pen ano tina fanda mesuri poke piji po la suka ce cakateng ben si pinia bang elang tum bang koi atum tok bang atum dolo hirbang atum dolo latum phani li karbiang autonomous council pen art and cultural department pen ipon lo so lakri troksi tangka lapen muninga bangke tok bang hirbang atum isia daga a festival doji ala so literature festival pulo hala so bangke karbiang autonomous council pen kuti sia tangka karbiang autonomous council la bajar lo pokol asini lipang dak kono muninga bangke karbiang long asam pen angtan kaprek state pen dadak nang cetong nunji latum hangji lapen karbiang autonomous council lapen karbi lambe tamai lapen Jambeli Literary Foundation atum celang la bang athom serap itu pen si lasa kamang ka deng pon po pacun po pini ladak angsana sarpo auditorium hall lorulangso di polong ditum Jambeli Literary Foundation lapen Karbiang Autonomous Council Department of Art and Culture ahin pen patir pi ponsi pak ingkoi karbiang lo thui kangpu pon jamek deng pon lo bangso alo thui kadok be pak ingkoi lo thui same ini tum kaching honai
Karbing Autonomous Council CM Dr. Tuliram Hangaring ben singku ponik lo lapen puthot alang li tum ahin pensil bangso ketap pang koi stami kapak lang along dihin amo benceng lok bidi sore tami nang rap lonik lo aselang tum choroi parpik puthot ne tum pini gangso ketap kang po mai long alang li CM sar stami aluhi sar poman mai tong lo so along alang li long ne tum KCCM mate ne tum mong Jambil Literary Foundation long abidi sar sujorong phar stami tong dun anparta MLA sar bida sing leng benceng lok kaprek ke thege ding abang phong pitu me tong dun sepini ni tum ning arong pik alam bela pohen lo kitab stame pang koi klang polo lapen an pas stame pini ni tum along lang tong pen sar Dr. Tuliram Longhang ni tum ban isi mesiana betang pachini tekang lake alang li ni tum Jambil Literary Foundation fan akang hon ke do join ni tum ban morning ke bang jening kan Dipu Literature Festival katalon ponje fan dihin amore tu manasi cak kang lo an pas tami il tu mapan Saihem library lapen hall labang so intim lim ahem samil tuman prabjen pen nang kimi pon popsil tuman manasi cak ponik lo nasi ning thelo sar ne tuman an se nang hon pon po lapen kado kabe karbing lo ras samil tuman kake tamen chi hon po popsil ni tumahin pen ning tipon lo kardong Nijang Karbiang Long lakha ke thom Chingthong constituency ke parlo chikena rong along rong isi pen je tham chimo majamek ke deng pon Karbi kur phoi hin pen chepatir pipon si meipu rupsing rong phar hin pen mei chari pon laso along alihiaman pen Chingthong BJP Mandala Secretary Bidasing ki so chetong dun lasom si rong sar thela pen happy pin pot tum tame chetong dun rinti jasemet pet bangso jai mek ka padopon nangkok lake rong along ka chingthuramo kelong nang jia phan rong along kai kiamat kang phir et pen ke do ji la som si ka charle ai hinanat anso se kapaprang dun khejia phan bidi sore pen chenglok che than chimom pon la som si non rong along me mate karen sitame un an ke prapen MSC Abhijit Kro ai hin pen nangwan ida prang nang jiputa rong arada tum pen kachuniri pedopon othalang so pen khorsing terona kilo birta malong news to pini nang litum laso kopia jai metong deng pone nang litum rong lo Militum ladak lake chicken lekterong militum karbikur potensi pini larong grup cetan cemum asang deng sedeng pon lo tangte kopi asai lo ke deng pon ke militum ladak ke rong grup cepang ka klar cepang thir pen cenglok la pen ke ladak militum la parti hin ben stamini tum la non militum rong karena bang ke non anu joke ethailo niltum cepang thailo hedi sip non pabjing penitum lokal MC apan stami tuning rilo parni sitani tum alo chipidam lo nasalang li stami nang chakpen niltum han same nanon karen stami alang li niltum hanon apa survey lo niltum non survey list ke tang lo bulutang te alang li mudit ang toipo kamong peklem puk siniltum han lam chak ang chipidum lo tang te no lo so kacharli sai hem long pinia jai mek abang puthak ang ton ko pilo pinia nong e ki pido jado pudo selo puthak pilo puji ke ada bang ke nili tumrong si ada karbikur pho committee hin pen charai ponsi jate nili tumrong hem ke cepang thir ke cepeklat thek bari bithung ke cepang chot thek la pen ke rong siang bong ka chingki menai hem si pen ke chebong he la pen radat pen ke chebong he ning samjin pen la sonanong is tamini tum pi pajir pon lo Dera tum la sopatha ningang sam ko pilo duka rada tum bang ke lada ningang sam long bang ke nili tum pini thek long bang ke edon nura sar primara sar mar chelang pet pen none frank ke ansu senil tum tame arong prek ke cintur hawara sonil tum ta speklar pon popu sonsi anutin stame alam thi speklang lo dak nali tum rong long pipi awar saisi katora dola nona ma nili tum dak katora kesiksak la ke ahoklo karen la pen lang abang kenang so la pen nili tum nona ma da so area nili tum rong det de la dak ang kang thepido don pharu ko thombak arong dona phaido lo si nilitum dong se ke chelang hem stame avela se prabjing pen litum lokal MC la pen Karbiang Long kachari tim Karbiang Long afan stame nilitum rong siarat pini chuning ri je nilitum han prabjing pen se ke chelang hem stame nang pida prang nei pus nilitum chuning ri lo ente nalitum lokal MC phan vet abang ko pis ka chuning kang tu nilitum abang ke ahok lo non lokal MC non haidet pen ingkan sinang pleng lo se alang li non mat ke towar pini ke nang semar pi bom lo tame karen la pen lang abang prabjing pen nilitum han li tunang po Pai ni pai krep liar ni lakhain koraisi borjan MSC constituency kaparlo suruman thi teke arong lapen nihang terang arong aradatum
barla bicenga pora hut kemesen ka celenga towar kawya jok ningkan phokep sose kisung cecak nanglo lasi methang ka celenga towar me muchor nang ji pojok methang jungjung pen edona long tangka suri si cirung si JCB pen towar ka chethok sai deng ponlo hala dagara tum lamthe nang chepaklang dona tengke hithi borwa kidun pen chenglok osomara tuma phan school ke thondun sitame apora teng pen pali dunun edatiti towar ka hino pen jok toware bengta osomar pen kachingkoi la pusana kisung sitame chetong nanglo ancho takalisi aru somaratum akiso hospital along an kachepon ahut punon towar ka hino parpe ga jok gari damun gari kang doinang ahut pen kiso aphan bi koksi gari ching doinang rong titi lapuana kisung tame chetong nanglo pusi radatum pen nang pachinipon lasinon BJP Sarkar Kachari Bom Karbi Anglong Autonomous Council IEM Surjorong Phar Karbi Anglong Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Atumaphan Bangsot War Prabjin Pen Nang Selam Pivek Thapusi Haladagarat Tumpen Chuning Ripon Hanjana Sopera Jip Sorong Pinang Kilau Birta Malong News Nyarong pen ne tike rong pen nyang rong sodak tuwar ke no nilita auto hola la school ke dam ke wang la lo he nili to morong pan ke nang pipe pe nang pilo sabak ke nang pilo he pokali dolo kalau so school heman mion ke school nyang rong LP school Ansington ko non ka selang bon pe bang ke nitum nyang rong pen tike rong surumanthi la sodak hingno he nali la sarkar tum nak selam PG punali ning thido ma akhado ma ini ke ning dus tame bang nang bunai me dalamati sarkar tum ta kete ngum ta election hon wang po latum se la ta dam momang bom le he tame dam momang bom ta non putat ke so tame ha komentu ni pen tame election ke jog bom la tum ta pi bom lo meeting ta ason sona party tum ta wang bom la mate tame towar ke la pose dam po wang po la voters kon bag doi da ngone ini ke voters ke 6 do kok hai sorong ni rong thamen kon bag doi don kon bag doi ini don phok 100-150 baglasan do kok hai Theklong lo election latum election aro ke wang lo dam lo so tuma penta latum rong ni pen 150 don bag doi aduji laso pen surumanthi dola telaso atowar ke kumamana rong atum se ka cheleng lo min ke kachelenge la ke maduta cheleng la so towar ke dam ke hidipi ko te tala la ke shortcut mane dimapur da ta mila ke atowar kengse ke sochi ponta lalo halapu pele dam je tambe pokali ke wak gani pura towar ta ingela towar ta ke wak hola ta daman e non narwe jang lo ingna ta dolo angle tumda thekpon long thai pola kwani ar long daman e hoputa nilitala si dam bom le school chi thonje bane bukajan ho thana dung an school hai tenon tangkanan de machirung ben la kasel kahing no deman kaselam pon dor grupo mas nilitum dor de sitame la adontin fan ke hang dame jinsoduk manelang tumta hajara chongdan mati sitame kado beta nilitum japon lo la nilipunu rakes pendolang alang ni inti sangho hai tame nilitum chingwai lo puai lo nilitum hajara chongda cho sitame chomo beta sitame kedam keban mangge hobidha nangi palam le asi cirung lo lang tum japon lo klem mak puya le la si klem lo atumi pen cheng lo bisa tumi ar yang dot pinya ko cheng tholo la si tangoni an sitami tum aku lagile tum jongjong bela nur kaprek nang gerab dun pusana ave nake ave lo ni tum cirung dala belajar denga ini tum ke kidam ke wang ke siksak ikpik lo athema somar school kidam ke wang satame siksak pik lo pen kiso ki un satame kidam ke wang ge kai satame ka siksak sik dolo gari achi otar damon arve jang lo plote lasi nili tum ke pinang ke siksak do somar school ke dun kidam la pen ke kiso ki un pen aro so tum delivery chi pon hai ta nili tum siksak pik lasi oto pasang kok po kang doi nang aja ta gari lewan satame la langbung ang dan te pasang kok po lasi kang doi nang la ananan si nili tum chi pon ji thi borwa kiduni kon helo la dakpan ke 8 kilometer do ji telbang sorong ke ab mentu ningkan be mane kon bak adir ding la sang so ningkan ale chetem kora oi ko aningkan ke nili tum ke la dak ke ningkan phokep ke soselo
Labang sorong la sorong chukim ke la si non ni da sarkar to nang lang ma wala non por ni ta sarkar to nang lang bang wala nang lang ji ino ta sarkar ta wang po bhut hut bang ke bhut ke jok ya tem bang ke wang po nang lang po hai de te to warang wan po kaca rasta ke penene lo non pakka rasta ita sa tame nang wan pipo pupo anu ta sarkar sa tame hadi wan vedat non non ke wang tang ta la sorjo rong phar la lang li ta wang iklon ni lit ta marong la ta mo hai det pulo te chilang nang ho nang lang po to war bang nang wan pi vek po si nang ki chak te ka la se non puar ni ta la lang li ta sorjo rong phar lang li ta non puta ang lang le la non MP election nang li thupo ko vote nang ke regi phan ga ko wang thule po tai to ko pilo che sik mon ga non bang ke ni li tum han ke acha ta tum le wang no su ta me la to war bang nang wan pi pe pute ni li tum bang non ke pangkre dun le po ya si matha le athema ni li tum hanang rabji puta non por ni ta nang rab bang ave la se anotin atum satame ke wang satame nang chak te kang cho la se ni li tum mai ke siksak di an ke siksak lo la se non bang ke ni li tum han ga jat pa noi nang pi vek nang po manang lang vek nang po nang rab vek nang po ya si choning ri lo jo ke the ke deng tum han ta bang so to war simar panali tum idon men dangka bana lo churu ni li tum idon pen suri sisi suri thong ke pini pen ni ko lo lemon dangka pini pen ni lo arbe jang tu ti ma hadi ase ni li tum chirung pen si la siksak ong si suri sisi idon pen suri sisi chirung lo dakarong ke don thong ke do ho te ke inti rong lo ingkan pa ke la chirung dia si ni li tum la gari la jcb hang lo la si la pasol pro ilo to vai la ning kan vela su ni nang methang senang li tum chiklem mane Karlitang horen kro habea supi akibisi karik kropi alangli farokre sirkebra troksi asengkan lamet arong along pirthe nang hachesi nang the nang dingpen alangli rat sai ahin sitame ke claim ka chepaduk pik lapen lun lam ahin sitame kaboche bang phi iglo alangli all india radio long tame cherab dunlang alangli ha imu lapen penang an lun amung tame kaboche pondo alangli kedam tang suri hinira isia sengkan pai ni phai krepli arni karbiang long along ok chumpran asong pen kang kir kang hap ke patini dak dedet ajoksi dipu pen hem ke bang bom ahutsi hamren tharve ke dok puar dimalong pang thek the ok chumpran asong atum kateng kheng dun pen ajoksi heliamu keropen adimalong mat aprandam nang joilo alangli pirthe ke dobama huttame KCS KNC elapen kaprek asong along tame kacharabdun abang phi iglo alangli pirthe ke dodun long pami meder ajoksi ahem isia tumpen asengkan wang tame ningdugame kripen alangli kumlin along an kachiki mosai paduponpon lapuson rada sai aphan ke claim kachepaduk pegabang phi aphan karbiang lo termos council hin pen tame mesen asai angdeng claim pona sonte alangli kar jonganing ing sampik pola penpe alangli phan mesen kumlin semar pipon asonte kithurmi awe tum tame momo ta tengni pon pelo hamren pen rustam kinang kelo birta malong news Tum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.